Yo, je ne me présente pas, vous savez qui je suis. Et donc, vous vous souvenez peut-être que je faisais des vidéos, un genre de podcast, vlog, plaignée en général. On s'en bat les... Je suis de retour pour la... Franchement, il faudrait arrêter de compter. Mo enn nivo pares ki pa konparab, franchement. Donk, mo esey fer enn video, ek si zot trouv li, il est trop tard. Si zot trouv sa, ba, zot bizin, mo panse, selebre, parski mo pa krwar mo pou refer enn avan 6, 7 mwa. Zis anvi koz lor de trwa zafer ki'nn fer mwa sorti depi mo retret. Uno, ki pe arive dan Moris? Bann baron ladrog depi prizon pe dir ki zot anvi fer touy dimoun piblikman. Mo pa ti kone li osi fasil ki sa kominik avek lexteryer depi prizon. Manti, tou dimoun kone, to kapav kominik. Pena problem sa. Enn zour to tann kikenn lor radio vini ek dir twa, wi, Finlay, ou pa kone, bann gard la, zot bate. Me osi, seki ete tre bizar pou mwa, se ki ena dimoun ki pe krwar enn figir ki resanble enn siper vilin dan enn fim bollywoodien. Mo pa kone pou zot, me get li petet. Pa kapav ziz kikenn lor seki resanble. Pli dir seki to kapav fer, se to ziz li lor bann plizier eskrokri ki li'nn fer atraver lezane. E la, petet to fer twa enn avi lor eski enn sours, eski vo lapenn ekout li, eski li pa pe koz kaka. Me an parlan de Bollywood, ba, c'était la semaine du cinéma à Maurice, parce que oui, nous sommes un pays de films. Film, setadir torrent, setadir bann DVD ki to gagne 50 roupi lor sime. Non, 50 roupi, c'est un peu cher. Peut-être que ça fait longtemps que j'ai pas acheté de DVD, parce que le piratage, c'est mal. Sauf si c'est des jeux vidéo. La semaine du film, c'est une très bonne chose, parce qu'à Maurice, il y a des talents vraiment, il y a des bons comédiens, après, il y a des gens qui devraient reconsidérer la comédie ou leur choix de vie en général. C'est très dur pour moi de faire des vidéos de ce genre, parce que franchement, pena boukou travay deryer bann kalite video la. Mo pa pe dir ki personn pa fer okenn travay deryer sa kalite video la, mo pa pe dir ki mo vinn la pou kouyonn zot. Mais oui, il n'y a pas beaucoup de travail derrière ces vidéos, setadir ki mo nek koz avek zot. Mem pou sa la, mo pa prepar enn text, donk tou seki mo pe dir zot, pena okenn filtre. C'était un quick update pour vous rappeler que j'existe. Non, pa bizin rapel zot ki mo existe, moi, Adrien. C'est que c'est très dur de se concentrer, de se dire que tu as envie de faire quelque chose et tu vas le faire. To kapav anvi fer enn zafer, to kapav mari anvi fer enn zafer, to kapav panse ki sa lide la, li zenialisim. Me pou to kapav met twa dan enn pozision pou fer li, li extraordinerman konplike. Mo'nn koumans fer bann video kan mo ti ena 16 an, e zordi, mo les zot devine ki laz mo ena. Question rapide, quel âge je parais avoir ? Mais ensuite, j'ai commencé à faire des vidéos une fois par mois, quand je le faisais une fois par semaine. C'est ensuite devenu une fois tous les 6 mois, qui est ensuite devenu peut-être une fois un jour. Et ce jour est arrivé. Ki'nn arive ankor dan Moris resaman? Il y avait le monsieur qui a retiré sa langue, et ça, c'était extraordinaire. Pour ne pas donner d'avis politique concernant le Premier ministre ou whatever, whatever. To bizin santi twa, an tan ki et imin normal, to bizin santi twa inpe anpatik anver li. To demann twa kot sa li'nn al rod sa bann figir ki ena dan so parti la, parski mo pa konpran kouma nou kapav avans par deryer. Ça s'appelle reculer. Pa nek fer enn pe zoom, mo seve taler la, pa kouma dir sa pe zan kiksoz. C'était juste une vidéo pour rapidement vous dire que je ne suis pas mort et que ti met enn sondaz lor Instagram, parce que c'est possible maintenant, et beaucoup, beaucoup, pa kouma dir, ta dimoun swiv mwa. Et quelques personnes ont voulu que je revienne, donc mo pa kone ki kalite video zot ti kontan mo fer. Eski zot anvi mo fer sa, setadir mo vinn koz ar zot omwin enn fwa par semenn, e mo dir zot seki, mo koz zot seki'nn arive dan Moris, e mo donn zot mo bann panse, zot esanz zot bann panse, omwin tou dimoun met bann panse ansam, enn gro kari panse. J'ai toujours trouvé ça bizarre, les compliments. Anfin, mo trouv li bizar, mwa, mo bizin reazir, parski to dir mersi. An vremem, pa dimoun la expect to fer li isi enn konpliman apre. Donc, je ne sais pas, qu'est-ce que vous aimeriez me voir faire ? Des vidéos complètes comme j'ai fait récemment avec, c'est-à-dire des sketchs, mise en scène. Mo touzour trouv sa bizar kan kikenn fini so bann video par like, comment, share avec tes amis. Mo zis fer sa parski mo ti anvi fer li e ki zot inn donn mwa anvi fer li. Ah, tro mignon. Non, non, pa pran li sa fason la. Mo pena kantite leker la. Vous m'avez manqué. Non. Zot anvi mo react a mo bann vie video. Je me sens déjà mal rien que d'y penser. Je n'ai pas assez remercié les gens qui m'ont suivi à travers les années. Ena kelke personn, mo pa kone si to kapav dir bann fan, mo pa kikenn, je ne suis pas célèbre. Donc, mo pa kapav ena bann fan. Donc oui, il y a certaines personnes quand même qui m'ont suivi à travers les années. Et je devrais remercier ces personnes, car certainement, san zot, mo pa ti fer sa. Nou va fer mem zafer kot bann gamat fer la, setadir zot avoy lame lor kamera la pou, non, parski zot kone ki mo kapav edit li, alor sete Adrien. Ah, zot kone ki sa mo edit.